Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Ма сярысь тодыны быгатоды туннэ иворъёсын сюжетмес учкыса. Удмуртиын укмыс ёросъёсын ю-нянь утялтон ужъёс йылпумъяськизы. Матысь нуналъёсы соос борды эшшо кӧня ке ёросъёс йӧтӥськозы на. Элькунмыя 90 процентэз юос арамын кутсамын. Грах ёросысь Пуклё муниципал кылдытэтын гуртъёсты герӟась сюресэз асфальтэн шобырто. Шуркынмон толэзёзь вань ужъёсты йылпумъяны чакламын. «Элькуновидение 2015» ӵошатсконозь кылиз куинь арня. Вожвылъяськонэ пыриськыны вазиськонъёсты толэзь пумозь куто. Эгра ёросын но «Элькуновидение» вожвылъяськонэз ӧз вунэтэ. Воткинсклы тӧрое быръемын азьвылэз ик кивалтӥсь Владимир Перевозчиков. Вотка кар думалэн туннэ ортчем кенешоназ тросэз депутатъёс со понна куаразэс сётӥзы. Нош кар думаен тӧроез луиз Михаил Колдомов. Нош толон Глазовлы кивалтӥсьёсты быръёнъёс ортчизы. Глазов кар думалэн выль ӧтчамезлэн ёзчиосыз огкылысь сямен дурбасьтӥзы Олег Бекмеметьевлэн кандидатураез понна. Со Кун Кенешлэн депутатэз, механикая Чупчи заводлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез луэ. Кивалтӥсь элькун парламентлэн депутат мандатэзлэсь мозмытыны курыса вазиськон гожтӥз. Глазовысь кар думаен кивалтыны оскизы Игорь Волковлы. Берло ортчем быръёнъёс бере Глазов кар думае тужгес но трос мандатъёс басьтӥзы «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз, 19 инты. Кыкетӥ интыын КПРФ, вить мандат, но ЛДПР но «Коммунисты России» быдэн одӥг мандатэн. Удмуртиын укмыс ёросъёсын ю-нянь утялтон ужъёс йылпумъяськизы. Матысь нуналъёсы соос борды эшшо кӧня ке ёросъёс йӧтӥськозы на. Элькунмыя 90 процентэз юос арамын кутсамын. Секытгес югдур возиське уйпал ёросъёсын. Пичи Пурга ёросын но ю-нянь утялтонъёс матысь нуналъёсы йылаз-пумаз вуозы. Кужмоосыз гурт предприятиос ужзэс йылпумъязы ини. Та дыре лябытгес возёсъёслы юрттӥсько. Ёросъя гектарлы быдэ шорлыдын 16 центнерлэсь ятыргес ю-тысь люкаське. Возёсъёс трос ыштонъёс адӟизы куазь зорыса улэмен. Комбайнъёс со будэм юэз октытэк кыльыса, со вуэм ю, вуэмез кутскиз куашканы бусые, а вуымтэез, вожез вуыса, тани соосты утялтӥськом, соин туж трос бадӟым ыштонъёс адӟиськом утялтыкумы. Коньывуонэ Удмуртиын калыкез лыдъян-гожъян ортчоз. Микроперепись нимо ужрадэ элькунын 30 сюрс пала улӥсьёс пыриськозы. Удмуртстатлэн быръемезъя переписчикъёс ёросъёсысь кӧня ке гуртъёсы вуылозы. Алнаш ёросын лыдъялозы, чоталозы 2 процентсэ улӥсьёсты. Переписчикъёс вуылозы Алнаш черкогуртлэн лымшор пал люкетаз, Выль Утчанэ но Богородское. Гуртоос вераны кулэ луозы асьсэ сярысь, семьязы, нылпиоссы, кыӵе кылын вераськемзы, кытын но кызьы улэмзы. Ваньзэ-вылзэ 28 юанъёслы валэктон сётозы. Шундыё нуналъёс сюрес лэсьтӥсьёслы но ужазы юртто. Грах ёросысь Пуклё муниципал кылдытэтын гуртъёсты герӟась сюресэз асфальтэн шобырто. Шуркынмон толэзёзь вань ужъёсты йылпумъяны чакламын. Вильгуртэз но Пуклёез герӟась сюресэз федерал трассаен ӵошато. Вольыт, чебер, паськыт. Но валтӥсез — кышкыттэмлыко. Та сюрес вылтӥ нуналлы быдэ школа автобус ветлэ. Мон ачим нылпиосыз сопровождать карисько со автобусын, со именно маршрутын, Вильгурт но Пуклё, Верхняя Игра, Мишкино, со милям трассамы. Ми сое туж кема возьмамы ни, малы ке шуоно, со пала милям казыр отын Елабуга, Алабуга сюресмы, федеральный быдӟа ик, туж бадӟым, и соин ик ми вожъяськыса учкимы ни бадӟым сюресъёслы, чебер сюресъёслы, но милям тоже пукто ини, возьмаськом, ку усьтозы со сюресэз. Ужъёсты йылпумъянэз чидатэк витё гуртоос но. Ӝоген Вильгуртын городын кадь луоз, шуо. Дыр но шыръяськоз, машинаез но тупатыны сокем ӵем кулэ уз луы. Трос курадӟим ни ми та сюресэн. Кӧня машина быре, кӧня чидан быре, мон как ачим водитель, так тодӥсько ни, кӧня ремонтировать кароно. А табере выль асфальт луиз ке, туж каньыл луоз ни милемлы. Грах районэ но потом, Пуклё гуртэ сямен но потом, администрациямы, кыӵе ке ужъёс луизы ке. Сюрес лэсьтыны кутскемын вал ни инвожо толэзьлэн кутсконаз, но ялан зоремен ужъёс трослы ӝегазы. Али нош кысык вакытсы, туэ асфальтэз чакламзэ быдэсак вӧлдоно. Шуркынмон толэзьлы сюресэз сӥё-дано усьтыны кулэ ни. Гуртоос нош матысь дырлы тупатоно сюресъёс сярысь сюлмасько ни. Лэсьтоно сюресъёс вань, но лэсьтӥськозы-а, уз-а, ӧй тӧд. Может, лэсьтӥськозы куке но. Тани Вужгуртэ но милям сюресмы умой ик ӧвӧл. Асфальт лэсьтысалзы ке, туж умой луысал. Отысь ужасьёсмы милям тоже туж трос. Озьы ик специалистъёс но, пӧртэм ужасьёс но, озьы ик школае ветлӥсьёс. Сюресъёсты лэсьтонлы уксё висъяське гуртэз азинтонъя 2014-тӥ, 2017-тӥ аръёслы чаклам программа быдэсъяськем улсын. Коньдон сётӥське софинансирование амалъя. Федерал бюджетысь вуэм коньдон борды элькун коньдэтысь уксё ватсаське на. Со улсын туэ Эгра, Пичи Пурга, Можга, Юкаменск, Кез, Сюмси ёросъёсын гурт сюресъёс лэсьтӥсько. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 107 миллиард манетлэсь ятыр шаерамы улӥсьёслэн пӧртэм банкъёсысь басьтэм кредитъёссы, со пӧлысь 37 миллиардэз ипотека. Пӧртэм мугъёсын сэрен адямиос кунлэсь пунэмен басьтэм уксёзэ берыктонын шуг-секытъёсын пумиськоно луо. Та ужпум сярысь туннэ вераськон мынӥз мер кышкыттэмлыкъя комиссилэн кенешоназ. Туннэ улосчиосмылэн кредитъёсъя 7 миллиард манет пунэмъёссы люкаськемын. Пунэме кылемъёсты кышкато коллекторъёс. Ижкарын гинэ сыӵе агентствоос 10-лэсь ятыр. Одӥгзылэн но ужан радлыксы рос-прос радъямын ӧвӧл. Та пумысен туннэ Кун Думаын катчектос дасяське. Банкъёс коллекторъёслы вазисько ке, уй-нунал ӵоже соос адямилы кык пол гинэ жингыртыны быгато. Люкаськем пунэмъёсыз сярысь но банкъёс адямиен ваче син вераськыны быгато. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен Россиын пунэм коньдонзэс берыктыны быгатӥсьтэм адямиосты банкротэн ялон сярысь пуктэт ужаны кутскиз. Удмуртиысь 70 процентаз улон но мерлыко юртъёсы шуныт сётэмын ни. Со сярысь ивортэмын вал туннэ дыкужымъя но ЖКХ-я министерствоен ортчем кенешонын. Ужрад ортчиз селектор пыр. Озьы элькунысь котькуд ёросын карын югдурез тодыны, кылдэм юанъёсъя вераськыны луиз. Кызьы пусъемын вал, толлы эстӥськон тырмыт дасямын. Кенешонын шуныт сётонъя куронъёслэсь палэнскон сярысь но вераськон ӝутэмын вал. Кызьы тодмо, коркаосы шуныт вуыны кулэ вить нунал ӵоже температура 8 градус возиськиз ке. Россиысь та удысъя министерство куронэз воштыны ӵектэ. Соя котькуд улос аслаз чакламезъя сӥзьыл шуныт сётыны кутскыны но тулыс сое сётэмысь дугдыны быгатэ. Ӧнерчиос чакламъя, кайта шуныт сётон-дугдытон выль куронъёсъя быдэсъяськыны кутскоз. Элькунамы полиомиелитлэсь вакцинация кутскиз. 12-тӥ коньывуонозь 600-лэсь ятыр нылпиослы прививкаос пуктыны чакламын. Полиомиелитлэн ӵемысь курадӟо покчиос. Со кышкыт висён, пиналлэн мугорызлы бадӟым изъян вае. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерство ивортэмъя, шаерамы трос аръёс ӵоже ини черен курадӟись нылпиос ӧй вал. Нош югдур азьланяз но умой мед возиськоз шуыса, анай-атайёслы чакласьконо, прививкаез дыраз пуктоно. Нырысетӥез прививка 3 толэзьысен 1 аресозь пуктӥське, берпуметӥез 14 аресын. 115 адями туэ огъя кун экзаменэз ватсаса юнматэм нуналъёсы сётоз. Экзаменэз выльысен сётозы ЕГЭ-ез одӥглэсь трос тодметъёсъя сётыны быгатымтэ но математикая но ӟуч кылъя отметкаоссэс умойгес карыны мылкыд карись выпускникъёс. Математика экзаменъёс ортчозы ини вуоно кӧснуналэ. Базовой уровеньзэ сётозы 34 нылъёс но пиос, профильнойзэ — 82. Ӟуч кылъя экзамен ортчоз 29-тӥ куарусёнэ, нош 9-тӥ коньывуонэ куиньзэ ик экзаменъёсты сётыны луоз. Ижкарын ЕГЭ-лы одӥг пункт усьтэмын 34-тӥ школаын. Отын сизьым аудиториос дасямын. Россиысь 36 улосъёсысь 160-лэсь уно предприятиослэсь вузъёссэс адӟыны, дунъяны но басьтыны луоз элькунамы. Ижкарын 15-тӥез Россия ярмарка усьтӥськиз. Выставка котьку сямен паймытэ узырлыкеныз но аспӧртэмлыкеныз. Татын котькыӵе арлыдъем адями аслаз мылкыдызъя ваньбур шедьтыны быгатоз: чорыг, сӥль но сӥльтыремъёс, сыр, лымшор палась улосъёсысь ческыт сиёнъёс но мукет. Татын ик быръыны луоз дӥськут, юртъер котырын, сад-бакчаын кулэ луись тӥрлыкъёс. Выставка вить нунал кыстӥськоз. Пичи Пургаын Самсоновлы сӥзем лыдӟонъёс ортчизы. Со радын Семён Самсонов нимо премилэсь таиз ар понна лауреатсэ сӥлы каризы. Премия сётэмын ёросысь тодмо шаерчилы Валентина Зориналы. Самсонов лыдӟонъёс радын туэ трос ужрадъёс чакламын. Кылсярысь, очеркъёсъя «Мынам гуртэ» нимо конкурс ялэмын. Та конкурс егитъёслы ик сӥземын, 14 аресысен 35 арескозь. Милям потэ вазиськеммы соослы, нош туннэ соосты мар сюлэм шугъяськытэ, гуртын улӥсь егитъёсты, вань-а соослэн кыӵе ке но юанъёссы, ведь вань-а соослэн сюлэм шугъяськытӥсь интыоссы. Ми куриськом озьы ик вань мылкыд карисьёсты пыриськыны та конкурсэ. Очерк Семён Самсоновлэн одӥгез яратоно жанрез вал. Одӥгез очеркез, кылсярысь, бырыны вуэм гуртэз утьыны юрттӥз. Соин ик конкурсэз радъясьёс гуртысь егитъёслэсь мылкыдъёссэс бугыртыны, тодыны ужпум пуктӥзы. Вожвылъяськонэ быдэс элькунысь егитъёс пыриськыны быгато. Ужъёсты куто Пичи Пурга ёрос библиотекаын коньывуон толэзь пумозь. «Элькуновидение 2015» ӵошатсконозь кылиз куинь арня. Вожвылъяськонэ пыриськыны вазиськонъёсты толэзь пумозь витиськом на. Мылкыдзэс веразы ни Вавож, Балезино, Якшур-Бӧдья, Пичи Пурга ёросъёс. Эгра ёросын но «Элькуновидение» вожвылъяськонэз ӧз вунэтэ. Кин та ёрос понна кырӟалоз сцена вылын, милям сюжетамы. Ӵапак та кырӟанэн Денис Чирков пыриськиз «Элькуновидение» ӵошатсконэ кылем арын, Эгра ёросысь данзэ утиз. Табере кырӟан «Мынам Удмуртие» радиоын ӵем чузъяське. Вормыны кӧня ке гинэ куара ӧз тырмы ке но, вожвылъяськон Денислы паськыт луонлыкъёс усьтӥз. Сое пӧртэм концертъёсы ӧтё. «Элькуновидение» Игра-кизили кык пол пыриськиз. Одӥг полаз кырӟанэзлэн кылбуръёсыз тужгес но устоез луизы. Нош ик ӧй пырысал, ӧй пыриськысал. Малы ке шуоно, кык пол мон вал ини. Куинетӥ пол со луоз несправедливо, калык. Мон сяна вань талантливый, умой ише калык, удмуртъёс, тоже выль кырӟанъёс кылдыто, соослы но шанс сётоно, мед вырозы, мед нырысетӥ инты басьтозы. Нош кин Эгра ёрос понна кырӟалоз бадӟым сцена вылын, тодмо ӧвӧл на, со понна «Ёросовидение» ортчытозы. Мылкыд карисьёс но вань ини. Надеюсь, что и в этом году мы примем активное участие. Пока мы секрет открывать не будем, мы думаем, кто из наших молодых певцов примет в этом участие. А ребят у нас много амбициозных, с хорошими, прекрасными, шикарными голосами. Тодады вайытом, «Элькуновидение» пыриськон понна выль кырӟан гожтоно удмурт кылын. Кырӟась но кырӟанлэн авторъёсыз одӥг ёросысь луыны кулэ. Куд-огез пумит луо таӵе пуктэм куронъёслы. Ёросъёсын, пе, удмурт кылын гожъяськись авторъёс ӧвӧл. Но мукет ласянь учконо ке, вожвылъяськон крезьгур но кылбур гожъянэз азинтыны луонлык сётэ. Денислэн вань ини выль кырӟанэз. Кин тодэ, оло, кырӟась кема витем нырысетӥ инты понна «Элькуновидение» пыриськоз ик. Кизилио инбам, бадӟым пичи бусы. Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, умой шутэтске.